organisations and agencies, primarily within Powys, but also on occasion across the whole country. 2020 fydd y 10fed dathliad o Gwirfoddolwr dros Cymru. Oes chi'n gwybod unrhyw person neu grŵp o pobl sydd wedi wneud gwahaniaeth mawr yn eich cymuned trwy Gwirfoddolwr? Pam ddim enwebu nhw am y Gwobrau Gwirfoddolwr y Flwyddyn am Powys yn 2020? Enwebwch rhywun gan defnyddio unrhyw wrthylliau ar y sgrin.